Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimba nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Rebecca, iti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak a single mom. Kat dito'y ko anarik na ti kinarigat, ti mangisakad kadag iti singin nga anak ko. Sa anak pa anaganak idi, kat natakwatak nga adda babae ti asawak. Kalpasan ti panagapami, saanan ang nagaw-awid, kat mas pinili na ti makiden na iti babae na. Imbaglakit din ta idi panawan nga agmay saak, saan dak abinaybayan ti pamilya. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Rebecca, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kay manang, naawatak ka di matlaang ka sekretary? Juan, inton bigat mangrugikan. Ay, agyaman ak manang. Kumarek ngamin di manager ditoy. Nabayag kami nga gayam. Iso ano adakid dawag kan kwa na, wan adagos. Ay, adamat lang ang trabaho. O, say-saya atom ti trabaho ma. Ipakitam anagagat ka. Tapno sa anak akababain anang irekomendakan ka. Wan manang. Dagiti anak mo asingin, ibatim pay lang ang ijebalay tasyak ti mga awir. Agyaman ak manang. Ah, un gayam. Adda ka di pa'y komunikasyon nyo kini Dominic? Bayamon day jay manang. Rumbeng laang Itataka sa pulam, binaybayan na ka. Dila nagbainan, nagpakita pa'y kan ka. Bangla nga sana nga agpakpakita na jay a Dominic. Tano agsabat ti dalan may. Ang mga no matagbat kaw. Tatang. Kunak no nasingpet a tao na jay, babae rumit gayam. Sa bagay, tinawid na, na ditatang na, a babae raw. Agyaman ka tada ka mamang tultulong kun ka. Nilaunay manang mau. Agasam nga tayong birukan na kapay ti pagtrabahuam. Uwan nga ron tatang. Ngam ni di kan makisinsinublian iti dayja Dominic. Saanan tatang? Kagurak dayja a tao. Sa anak pa'y lama pa nagtrabaho ita manang. Ne, taapay. Ipadoktor ko dagiti singin. Nabara da. Ay sus, nuapay mat nga gidgid dandang agsakit. Uwan nga ron manang. Ay, manuman nga tanti magastos. Ay na, ano samading ko. Sana bale, kaduain ka amapan mangipadoktor ka dakwada. Siya kunti mga wit iti maysa. Kita man laang. Duan ti tawon dagiti singain. Wen nga ron tatang. Nagpardas ti panaglabas ti panawan. Ay, ayan nga tamutan ti amada. Ay na, ipalagip yung manan. Ang mawan mo ti damag tayo no sa dinon ti ayan na. Nalipatan to pa yan ni Rebecca. Mayat. Nasaya at day taano nalipatan na. Day tamad ti ko na tatang. Tatang! Manang! Umay tayon, mangantayon. Wan, umay kamin. Umay kan tatang. Sangwan tayo dagiti bisita. Insan, kita dagito'y nakapos a picture. Akin picture da kita? Kita ngamin Dagiti matsingin. Naggugwapo da. Karopropam. Nag-birthday da gayam. Itagayam ti birthday da. Ag-comment kamaten Saanin? talaga ka din abinaybay am ida. Ay, Anya kamaten insan. Di mo pa ida suportaran. Angam ije agkakangina a restaurant ti pangiti daytam kadagiti chicks mo. Nakitak ti pictures dagiti singin nga anak mo idi nag-birthday dan. Adda ka matijay. Wan, ngam, kasla naglukmagak iti dayja a pictures. Talaga mo't analukmag ka. Madamag ko man gayam. Apay nga itakat ipopost mo ti pictures dagiti singin nga anak mo. Tapno makita day a Dominic, akabailak abyagan dagiti anak ko.
Kasta ka di? Amok ang makitkita na dagi a pictures. When friend ko ni Dominic iti Facebook. Kaano lang iti nakita nga da impose na a picture. Adda kadwa na babae. Adda da iti nginginaan a restaurant. Awan bibiyang ko. Oray pa'y mano ti babae na. When friend, talaga nakapag-move on ka na. Ay, kasta saan mo't a Pilipinas ti Ayanda? Nagabroad sa mo't ni Dominic. Siguro. Sa di naman ti ayan na. Sapay ko ma. Tanaragsak akadwa na dagiti babae na. Insan? Apay nga agmay-may saka ditoy. Saan ka di a day off mo? Sana ka rumarita. Awan date you kan ni... Anyan, dinagan na J6 mo. Ni Cherry. Kita amanday ta. Idi na palabas a bulan. Fay, tinagan dya i-date mo. Ita, Cherry manon gayam. Silosa ni Cherry. Adala makita na kachat ko. Agawan ng ti cellphone ko. Di na dahil na pa yung ti cellphone ko. Anya? Ni Matfay. Idi nagselos. Pinungot-pungot na kon. Sana kinaramutan. Anya? Kaasi ka mat-a. Apay akas ta dagiti babaya matumtumpungam. Huwag nga rod. Diyak man mo. Sapay nagdadakkel ti gastos mo kadakwada. Kanyangay nga rod. Dagita laang a babae ti pakaibibusan ti sweldom. Dandan niya ako nagawid di Pilipinas. Nga mawan pa urnong ko. Agur uray dagiti anak yo kani Rebecca. Si Kamat. Ipalagip mo pa lang. Ne, apay. Kasla di mo kaya't alagipan nga ada anak yo kani Rebecca. Insan, mabalin ka nga agsukat iti babaem. Uray mamin ano. Ngamti anak, saan ang mabalin? Tandaanam dayta. Friend, masubsobra am samot ng tiag trabaho. Sikat ti kaadwan ti overtime na. Kasano, ag-eskwelan dagiti anak ko. Apay, agingga ka di ita kat awan pa lang ti sustento nga ipatpatulod ni Dominic. Irresponsable na diya tao. Idarum mo ngamin Day tarod ti ibagbaga dagiti kabagyak. Wen, saan ang mabalin abay-bayan na kayo latan? Ay, kaslam apilitan ak nga ruden amang idarum kan kuana. Itaman pa'y asaan abisi day ta laptop mo. Awan kachat ko ita. Sigud ang mabainak pa yun asumrak dito'y silid mo. Taada ka video chat mo. Awan ita. Nagbalbaliw kan? Pampanunutak lang. Nagado na babae tinagdalan iti biyak ko. Ngam. Kastoyak lata. Awan nagbaliwan. Makitam day ta. Lumaklakay kan. Rumbeng agseryoso kan iti biyag. Husto day ta anak ko nan. Subliamon ni Rebecca. Ni, apa anak sinay ka akasta? Kayat nakpay nga ta. Apay kit din asaan. Sikat ti ama dagiti anak yo. Bayam. Ipamuspusak ti amin. Tapno agkita. Kan agsarita kami kini Rebecca. Kasta aramidem dayta no agawid ka di Pilipinas. Rebecca, adda i-blind date ko kan ka. Ay, busy ak. Saan man atila ibagbagam. Ay, ikan ti bagim iti ina na. Dahil tala trabaho ter aramidam. Amom, nabayagan nga interesado kan ka dahito a tao. Asino dayta? Basta, siyak ti makam mo. Siyak ti mangiset iti date yo. Siguraduam Wen, saan a pumalpak dahito Basta, no maiset kon, agkita kayo. Agyaman akan ka, ha? Utang ko na imbag anakam da ito ikan ka. Si kakit dimat. Amom, kaya't kung amin nga agkita kan agtungtong kayo kan ni Rebecca. Manu atawanan nga awanak dito Pilipinas. Iso akayat kong agsarita kami. Okay.
Imanugot ni Rebecca. Ngam di na mo asikat ti iset ko aka-date na. Makaamukan to namang diskarte. Basta't importante, makapagsarita kayo. Sigurado. Makangagak iti kakasakit asa manipod kan kwa na. Ay kat ano sama? Apay ngamin asaan ka nagparparik na kan kwa na iti mano atawan. Wan nga rod. Basol ko. Iso nga ita, magtungtong kayo, makaamukan. Ay na, numakitam dagiti anak yo kan ni Rebecca, karup-rupam ida. Rebecca, itay pay lang nga aguro-uray jay ka-date mo. Ala, naladaw tan ano kasta? Saan? Husto lang timbagak nga oras. Agalas 8 iti rabi. Sa bagay, adatan diti restaurant a pagkitaan mi. Wen. Isunday jay. Aguro-uray at talaga. Ha? Apay ang nagsarimadang ka. Iso ka diti inset mo akadate ko? Wen, Rebecca. Ni Dominic. Agawid ako. Uy, Rebecca, please. Adatan ditoy. Apay adi mo imbaga kanya nga day tagayam ti kadate ko. Sorry nagpakpakaasing amin kanyak. Idisakbay anagawid diti Pilipinas. Inchat na kon. Iso nga inset ko matan aday ti a-date you. Diyak ka ba ilan asang wanday tatao? Uy, Rebecca! Agsubli ka! Rebecca, agsarita ta kumapay. Awanan ka itibain. Kalpasan a binaybayan na kami. Adapay laro pa magpakita kanyak. Nabayagan alinipat ka. Rebecca, agsarita ta kuma. Para kadagiti ubing. Itaman pa'y anarabyan ka anagawid. Imbagam kumaa, tay may nakasinukon ni manong mo. Nakaawid akmatan manang. Nagkapam aya. Awan. Andan samat kinadate mo. Awan. Ay naading ko, awan dakes na no kayat mo mananti makiayan-ayat. Ngamne, pilyam je responsable saan akas itiday je a Dominic. Manang. Ay, mangmangag ko lang tinagan day je a lalaki. Talaga nga burburak ti darak. Jakla kayat a panunutan day je a tao. Ado dagiti kakapintas a parke iji abroad. Nga mas maapresyar ko ti parke ditoy. Takadwa ka, Rebecca. Diyak amo na maragsakan at itiday ta nga ibagbagan, Dominic. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti kayat mo mapasama. Kayat ko abuklenta ti pamilyata. Sigurado ka kadi itiday ta nga ibagbagan? Kasanong dagiti babaim nga impo-post mo iti Facebook? Rebecca, nagbalbaliw akon. Kayat kung ti agsubli ka da kayo. Buklenta ko matinarag sa kapamilyata. Kagurgura da kadagiti kakabsat ko. Nang nangruna ni tatang. Mangagdala ang tinagan mo. Agong unget dan. Di da kayat amakisinubyanak kan ka. Daytoy matisaludsod ko kan ka, Rebecca. Ay ayaten na kadipay laeng. Ha? No ay ayaten na kapay laeng. Ilaban ta ko mati ayan-ayat ta. Deserving ka kadipay, Dominic. Kasano no kalpasan nga inlaban ka? Katalikodan na kami manan. Asino ti bisitam, Rebecca? Manang. Naimbaga malam mo, manang. Rebecca, umay ka man dito. Tagsarita ta. Mabit lang. Anya aramidan day ta lalaki dito balay. Umay na lang pasyaran dagiti anak mi, manang. Nagpuskol matiro panan. Kalpasan abinaybayan na kayo. Nagpakita pa'y lang. Manang. Kan anya ti kayat asawan deta. Inaklon mo manan. Dua kayo manan. Kasta ka di. Manang. Isu ti ama dagiti anak ko. Kan. Gapula ang iti deta. Awate mon. Panunutam, Rebecca.
No asino tinang tultulong kan ka, idi binaybayan na kayo day ta lalaki. Utang ko ana imbag anakam da ijay kada kayo manang. Saan ko apagtali ko dan apulos? Ka? Anya nga rod ti plano na? Plano mi abuklan manan ti pamilyami manang. Kalukwan. Anya kumati ammo day ta amang bukal iti pamilya kat babaero. Agyaman na kadagiti ado at tulong yung manang. Kaya't ko kumaikan iti may sapay agundaway ni Dominic. Kasta. Sige. Makaammo ka nga rod iti biyag mo. Aramidam ti kayat mo kat saan dakan apakibyangan pa'y. Asino di kadwang? Ni Dominic, tatang. Ni Dominic. Pangaasiyo. Di yo kumamot ng dangran, tatang. Kaya't na kayo laang ang makasarita. Naimbaga malam nyo, tatang. Saan da kumakagura? Nagsubliak. Taikalay sa ako ni Rebecca. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam. Wan tatang. Aklonak dagiti nagkamalyak iti kalabas. Sapay la ko ma, tama pa kawandak. Kat maklundak, kas miyembro ti pamilyayo. Napudno ti panagayat ko kini Rebecca nga anak yo. Nakaset ti kasarmi kini Dominic, Mr. Lonely. Nakumbinser ko ti pamilyak nga ikan iti may sapay agundaway ti ama dagiti anak ko. Diyak mo, no agtalinaed anapudno ni Dominic kanyak. Diyak mo ti mapasamak iti masakbayan. Ngem italagkon iti Diyos, asapay la kuma, taag nanayon anapudno ni Dominic kanyak. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Rebecca. Pagayam Rebecca, nagkidaw iti pamakawan ni Dominic. Ket inikam iti sabali pay agundaway. Ngarod, saan ka kumangag dua-dua? No di kat agtinulong kayo kitdi, tapno ad-adda pa iti panagayat, kan pamatagyo iti tunggal maysa. Para matlaeng iti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad iti nagan a Rebecca, iti La Union. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.